Shalom. Shalom. Shalom, nopna i te khempeuh tung tung ta hen. Tuni inah i thalak khop ding inah i thubulphuh inah kha khentel theihna thupha ci inah Pasian inah a Tapa Jesu a um mi khempeuh a Kha Siangtho tawh hong ciamteh in a pawlpi kiphungvuh semsem nading le ama gam a ding inah kha letsong nam tuamtuam hong pia in tua sungah kha khentel theihna cih khat zong a pha ahi hi. Tua kha khentel theihna letsong a diakdiak inah hun nunung ciang inah lunggulh huai mahmah hi. Bang hang hiam cih leh i khuak inah i tel zawh loh thu, i theihna inah a bat loh thu, ahi mialmual tawh a kibat hun tam mahmah hi. Tua ahih man inah Lai Siangtho tungtawn inah tuni inah i lungngai khawm ding a, a masa inah Johan masa a lian 4 a neu 1. Johan masa a lian 4 a neu 1 i sim khawm ding a, a dangte a khat pen den ciangin a zom ni na maw, Marku pen. I muh leh vekpi in sim khawm ni. Ka it lawmte aw, ka it lawmte aw, kha ka nei a ci mi khempeuh thugen um kei unla, tua thute Pasian kiang pan mah ahi hiam ci-in kantel un. Bang hang hiam cih leh leitungah kamsang a kineihkhem tampi hong om khin ta hi. Hih Lai Siangtho a kigelh hun pekin zong a om khin thu hi a, tuhun ciang tam semsem ahihna thu gen nuam hi a. Tukal cell group ah zong tampi tak kikum khin hang a, gen khin hang a. Marka lian 3 a neu 20 pan 25 kikal en leng Jesu in na lamdang tuamtuamte hong bawl inah, na lamdang bawl, dawite hawlkhia, cinate damsak, tua bangin om tak ciangin ah thukham hilhsiaten hih mipa sungah Beelzebul lut hi ci inah, Beelzebul i ci inah Israel mite Egypt panin ah Canaan gam lamzuanin tua Canaan gam a Canaan mite biak a dawi pasian cihsak mai ni. Tua ahih manin ah hih mipa pen dawi lut hi. A nuai en suk lai, hih mipa pen dawimangpa mizat hi cih zah dongin ah, hih pa pen man nawn lo hi ci-in ah a gen uh ciangin a innkuanpihten va delh in ah a la dingin ah va pai uh hi. Pai tak ciangin ah Jesu in ah a nuai lam bang na gen hiam cih leh, Kha Siangtho a nial mite a mawhna kimaisak lo ding hi ci-in ah na na gen hi. Te naute, dawi in dawi hawlkhia thei lo in ah, tua mah bangin ah Pasian Kha Siangtho na lamdang bawl, Jesu na lamdang bawlte en lehang tampi tak lunghian nading a om lo mah bangin tampi tak mah i lung hong hiangsak tampi tak hih leitungah mu khin hi hang. Tua ahih manin Lai Siangtho a gen mah bangin ah, ka hih lawmte aw, kha ka nei hi a ci khempeuhte thugen um kei un. Tua ahih manin ah a man om ding a, a man lo om ding cihna hi pah hi. Kha thu um kei un cihna hi peuhmah lo in ah, kha ka nei hi a ci mi khempeuhte thugen um kei un. Tua thu Pasian kiang pan mah ahi hiam ci-in kantel un, na na ci hi. Leitungah kamsang kineihkhem, Kha Siangtho letsong ka ngah, kha nasepna ka ngah ka nei ci-in ah leitungah tampi tak i mu khin a, i za khin a. Tuni-in ah nang le kei in ah koi bangin ah khentel thei ding hiam ci-in ah, tua kha khentel theihna thupha Kha Siangtho letsong kisam mahmah ngei Topa, tua Kha Siangtho letsong pia in ci-in ah thu zong ngethuai mahmah mawk hi. Bang hang hiam cih leh nial kha lecin lauhuai mahmah, um hawihawi kha lecin zong lauhuai sem hi. Tua ahih manin ei thu-um mite in ah koici din ding, koici nuntak ding cih tuni-in ah lungngai khawl, lungngai nuam hiam? Ute naute, Kha Siangtho nasepna a diakdiakin ah tuma kum 10 khawngin ah hong kipan ahi mi tuksakna ci mai ni maw? Tukin ah pawlkhatte bang mihonpi tuk zaizai mawk hi. Tuk zaizai zong lawng nai lo. Tuk zaizai in ah kamsanna, mangmuhna, khitui naptui tawh hong kap ziahziah, thu ngen ziahziah in ah tua mah bangin zong tuate sungah zong a kineih khem ci diam, a tuk lopi a tuk zong pawlkhat om hi. Tua ahih manin ah a koi man zaw hi ding a, koi man lo zaw hi diam cih pen kha khentel theihna kisam. Pawlkhatte in ah tua a man lo pawlkhatte thugen um in ah, hih pen Kha Siangtho nasepna hi lo hi ci-in ah a pum nial om thei. Te naute, Lai Siangtho sungah maw, mun tuamtuam a om in ci-in ah nih gen le hang tukna om peuhmah hi. Jerusalem biakinnpi Solomon in ah hong lam in ah, tua biakinnpi sungah phatna deihtakin nasiatakin a Levi mite nei-in Pasian vangliatna hong tun tak ciangin ah tua mite pen tuk ziaizuai mawk uh hi. Biakinnpi sungah tuk ziaizuai mawk uh hi. Pasian vangliatna hong tun tak ciang tuk ziaizuai mawk uh hi. Gethsemane huan ah Roma galkapte le Judas Iscariot hong pai in ah, Jesu man dingin ah, zan kim laitak hong pai in ah, Jesu a man dingin ah hong pai uh ciangin ah, kua sung panin ah, "Kua zong na hiam?" "Jesu zong hi ing." "Na zon mipa ka hi hi," a cih tak ciangin ah, Jesu vangliatna tawh tua Roma galkapte tuk zaizai mawk hi. Gethsemane huan ah. Te naute, tua ahih manin ah Kha Siangtho in na a sep pen Pasian nasepna in ah a lamdang mahmah thu nih lungngai khawm ding hi. I lung i hiang hiam hih thu a man sitset hi. Lai Siangtho sungah om ahih manin ah nial theih ding khat om lo. Tua ahih manin ah khat veivei Pasian kammal Lai Siangtho sungah om napi in ah, hih a tukte pen dawi nasep hi, thei lo khate nasep hi ci-in ah nialna thu mi tampi takte in ah nei thei. Lauhuai mahmah hi. Tua ahih manin Kha Siangtho a nial mite mawhna kimaisak zo lo ding hi a cih manin tuni in ah lungngai khawm ding hi hang. Te naute, leitungah kha nasepna tuamtuam hong om tak ciangin ah, Jesu in a nungzuite kiang bang na vaikhak lai hiam cih leh, kei nong up uh leh keima sep sangin ah a lianzaw na lamdang tampi na bawl ding uh ci lai. Amen. Khutbetna tawh tua Topa kammal ngak ngiat ding. Te naute, i up zahzah Pasian vangliatna mu ding ci Lai Siangtho in ah. Tuni in ah nang na upna pen bel na letsak leh Pasian vangliatna na mu ding a, Pasian na upna na letsak manin Pasian a lianzaw deuh tawh hi tuan lo ve. Na upna na khan manin Pasian a khan zaw deuh zong hi tuan lo. Zani sangah tuni Pasian a hat zaw zong hi tuan lo. Zingciang zong Pasian a hoih zaw zong hi tuan lo. Pasian hoihna, Pasian i hatna, Pasian i vangliatna a kibang ngitnget hi. Ahi zongin ah na upna tantan Pasian vangliatna a lamdang le a sang zaw in ah mu to ding hi hang. Pasian vangliatna in ciangtansak zel hi ciang. Tua man mi tampi takte in ah kha nasepna, Kha Siangtho nasepna ciangtansak i hih manin ah thu mi tampi takte ama nuntakna tungtawn ah Pasian in ah na sem lo mawk hi. Tua ahih manin tuni in ah te naute, a masa in i gen nop thu ah Kha Siangtho nasepna tawh tukna cih pen om hi. Lam khat leuleu pan a pawlkhatte in ah tua tukna pen ki-apna a om ciang, ahih kei leh i sungah worship khawng sa, ahih kei leh i sungah thunget khopna khat peuhpeuh om ciang, hih sung pan altar call hong sam in ah siate in ah, ahih kei leh hun khat tak ciang a hong tuk ding in ah hong sawn pai leh cih dan khat lunggulhna tawh pai lian, pai lian. Mi tuktuk in ah amah tuk thei lo ciang a, amah i zum in ah a kituksak zong om hi. Kituksak kha kei un, na kituksak leh, nungmangpa hup no sungah tutphah tawh a dek kitat bel lauhuai mahmah hi ve. Amah bel tuk takpi hi in cin, i kituksak khak leh lauhuai mahmah hi. Bang hang? Kha Siangtho nasepna a zangkhai ngaihsut hi hang. I tuk leh tuk ding, i tuk kei leh kituksak lo. Kha Siangtho in a tawntung a hong tuksak den zong hi lo ve. I tuksak man a vantung gam tung ding zong hi tuan lo. I tuk manin a gum ngah ding zong hi tuan lo. Tukna in a Kha Siangtho letsong hi in ah, Kha Siangtho nasepna nang tungah hong tung hi bek in ah, i kim i pam en in ah, kei bang dia tuk lo ka leh, kei a gilo deuh, kei a mi bang lo, kei a leh, kei mi hehpih huai, kei lunghimawh zong kul se. Ahi hang i sungah ki-ap a na tuk leh lungdam takin, aw, ka tungah Kha Siangtho nasepna hong tung ei ci-in ah lungkim takin sang in. Bang hang? Lai Siangtho kammal nang tungah hong tung hi. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia hen. Pawlkhatte leuleu tuk thei lo a cia, huau sim in ah, na mitsi in ah, na lungsim na khiam in ah, na tha na kizasak in, sawn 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 tuk thei lo. Tua bang zong kul lo e. Ute naute, Kha Siangtho nasepna in ah maw, a langtuk in a langtuk lo cih bang om lo. I tuk leh tuk hi lian. Kha Siangtho nasepna in ah na sep leh man a kician a sem hi. Thu ngenna cina a dam leh, a dam leh dam in ah, a langdam in ah, zing ciang ngen kik a langdam cih bang om lo. A dam siang nai kei leh Kha Siangtho in na sem nai lo cih nai. Ei Zomite bek i kammal zat, piangthak pianpian leh piangthak taktak cih khawng peuh omsak ei ve. I pianthak leh piangthak, i pianthak leh piangthak lo hi in ah. Tua mah bangin ah Kha Siangtho nasep pen bel siang sitset hi. Tua ahih manin nang tungah Kha Siangtho nasepna hong tun leh lungdam taka na san ding hi a, hong tun kei leh zong maigum pah teta nang zong om lo, thangpaih pah nang zong om lo. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia hen. Mi pawlkhatte lunghimawh kamtuam pau. Kamtuam pau cih pen Greek pau in ah glossa ci-in ah, glossa pen Mang Lai Siangtho version tuamtuam pan a kilet tak ciangin ah nih tawh kilet hi. Tongue and language ci-in ah nih tawh kilet hi. Tongue cih pen ei pau a kam hi-in ah, language cih pen pau hi. Tua ahih manin ah nidangin ah i Zo Lai Siangtho a gelhcil Dr. Kam Khua Thang in ah kam cih hong zang hi. Tu-in ah, tu laitak a i tawi Lai Siangtho sungah pau cih hong zang leuleu. Tua ahih manin ah a gelhte nen le cun Tedim kam ci se hi nidang. Kam tuam ci hi. Tu-in ah nen le cun kam tuam ci om nawn lo, pau dang ci se hi. Tua i Zo Lai Siangtho sungah maw. Tua pen Mang Lai Siangtho version pana hong pai hi-in ah. Kei bang ciak a lut pak le, Zomi sungah awkaih tuamtuam om a, a bulpi ah Tedim, Sihzang, Zo, Thahdo, hih teng Zomi hi hang. Tedim kam, Sihzang kam, Zo kam, Thahdo kam. A vekpi ah Zo pau a ci pawl hi se kai ve. Tua gen nuam hi keng in ah, ciak a lut pak in. Nidang a i neu lai-a kam tuam pau i cihcih pen tuni Lai Siangtho sungah om nawn lo, koi bang hiam ci pawlkhat lunghimawh hong do ngai ve. Lunghimawh nang hi lo. Greek lai, i Thuciam Thak pen Greek lai, glossa panin ah Mang lai-ah bang ahi a, tongue le language pan ahih manin ah, nidang a kam tuam cih pen tu-in ah pau dang kici ta hi. Lai Siangtho sung en leng kam tuam pen i muhkhiatna, i ngahdan nam nih na om hi. Nam khat ah Pentecost ni a kipua kam tuam in ah bang hiam, tua tongue in ah bang hiam cih leh, hih sunga Jew pau tawh a kipaukhia pen, a zate in ah tua gamdang mite Jerusalem a biakna pawi sim a hong pai mi khempeuhte in amau pau ciat tawh za hi. Gentehna ken ci a, i Zo pau tawh pau in ah, Mangkang lengla bang nei leh amau Mangpau tawh na za. Spanish lengla bang nei leh Spanish pau tawh na za. Kalate bang nei lehang Kala pau tawh na za. Tua pen Pentecost ni a kibua kam tuam ahi hi. Tua pen nungzuite sawltakte mah in zong a tua pen tawlkhat sung hong zang, hong zang, hong zang in ah, missionary nasepna, lungdamna thu tangkona, Jesu sihna pan tho in a nun a thawhkik, sihna pan a thawhkikna, Jesu in ah mihing tapa, Pasian tapa ahihna tawh, Jesu bek nuntak tawntungna ahihna khualzin in ah a vak kawikawina uh ah, a zinna uh a gamte i, a zinna paute i, amau amau pau ciat tawh na na za hi. Tua pen hun hong kikhen, hun hong paipai in ah, Sawltak Lai Siangtho sung nen le cun, hun khat ciang tua Kha Siangtho a kibuatsuk pen hong bei mawk ei. Hong bei mawk. Hih sunga Jew pau tawh a pau pen, namdangte in amau pau tawh a pau a zak pen, tua pen hong bei ta hi. Tua hong bei pen kam tuam pau a sang thei lote in ah, tua khit a kipan leitungah kam tuam cih om nawn lo hi. Pawlkhat in gen vang leh dawi pau, phuahtawm pau ci leuleu in ah, tua pen i zak le i theih tek ahi. Tua leh ute naute, a nihna kam tuam in ah, sawltakte in ah lutungah khut nga in ah thu a nget tak ciang, tuiphum in ah, a tuiphum khit ciang ci ei zong, Jesu a san khit tak ciangin ah ci ei zong, kam tuam hong ngah uh, tua pen kam tuam nam nihna hi. Tua kam tuam in ah bang hiam cih leh, amah le Pasian kikala thungetna zat ding ahi hi. Thu a nget tak ciangin hi a thungen pan zong tua kam tom tawh thu ngen in aman zong thei lo. A hiang Pasian tawh kihona, Pasian tawh kizopna, tua pen midangte a ding hi lo, ama a ding ngiat a Pasian tawh kihona. Tua kam tom nihna hi. Tua pen tuni ciang dong a om den ahi. Kha Siangtho letsong ahi. A masa kam tuang leuleu pen mimal le Pasian kizopna hi lo in ah, tua sawltakte nungzuite a ngah kam tom pen Pasian nasep nadinga, mite hamphat nadinga, mite tungah Jesu a nungta tawntung ahihna, Jesu a thokik ahihna, lungdamna thu gen nadinga Pasian i Pentecost ni a buaksuk kamtuam ahi hi. Telsiam nin Topan thupha hong pia hen. Tua ahih manin Korin laibu sung om mah bangin hih kamtuam pen deihhuai hi. A ngahte hampha hi ziau. Pasian in pha a sakte, a piaknopte a pia hi ziau. Ahi zongin ah i zat dan ding koi dan a hong piak a, ei a ding a hong piak hi. Mi zakna khawng ah zong zat zuahzuah ding zong kisam khol lo. I thunget tak ciangin Pasian tawh deih taka, suakta taka Pasian tawh kiholim nadinga a hong piak kamtuam. Thu khat pan a gen leuleu leng, pawlkhatte in ah tua a ngah uh ciang uh a kiselhna zangin ah, kamtuam na ngah kei leh piangthak lo, kamtuam na ngah kei leh vantung gam tung lo ding, kamtuam na ngah kei leh Kha Siangtho nei lo hi ci leuleu. Tua bang Lai Siangtho sung om lo. Tua ahih manin ah gupna i ngah nadingin, vantung gam tun nadingin ah tua kamtuam ngah kul dek suai lo. Kisam hi, kul hi cih Lai Siangtho sung om lo hi. Ahi zongin ah tuni a ka gen nop in ah, hih Kha Siangtho nasepna, Kha Siangtho letsong a om gige pen i nial khak leh lauhuai mahmah ahihna tuni in ah gen nuam hi hang. A telsiam dingin Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. I Lai Siangtho nihna le a tawpna pai ni in ah. Marka lian 4 a neu 3 panin ah 9 dong. Marka lian 4 a neu 3 panin ah 9 dong sim ni hang. Leitang nam li cih i vekpi in simkhawm ni. Ngai un, ngai un, khaici vawhpa khaici vawh dingin a kuankhia hi. Khaici a vawh ciangin pawlkhatte lamdung tuh a, vasate hong lengin tawmin a ne uh hi. Pawlkhatte leihoih a sah lohna mun, suang a kitawphah tung tu-in, tua leisah loh ahih manin thakhatin po pah hi. Tua ankung note in zung thuk kha zo lo ahih manin nisa in a kat ciangin a keu tum pah uh hi. Pawlkhatte lingbul sum omna lak tu a, lingte hong selin depgawp ahih manin bangmah gah zo lo hi. A dangte ahih leh leihoihna mun tuh ahih manin hong po-in khang a, a zah 30, a zah 60, a zah 100 dongin an hong piang hi, a ci hi. Tua ciangin Jesu in, zak nading bil a neite in hih thu za ta un, ci-in a thugen a khum hi. Amen. Khaici vawhpa cih pen Jesu hi-in ah, khaici cih pen Pasian kammal hi. Leitang i cih pen i lungtang, i lungtang. Cell group ah lungtang cin ah ka lu ka lawn khak leh, deihsang pan cia, ka lungtang cin a lu na lawng a cin. I lungtang. Leitang. Leitang nam li. Tuni-in ah mihing a piang khempeuh leitang nam li sungah i kihel loh phamawh hi. A masa en leng, ngai un, khaici vawhpa khaici vawh dingin a kuankhia hi. Jesu in ah lungdamna thu hong pua in ah, Pa i sawlna bang tekin leitungah hong tuaksuk in ah, den mah i neih Topa thungetna vantungah na deih dang a kicin mah bangin leitungah zong kicingsak ta in cin. Vantung gam i nopsakna hih leitung hong tuaksukpih in Pasian gam hong phut ahi Jesu. Lungdamna thu, Eden huan ah Pa Pasian le mihingte gal i suak a, Pasian tawh kizom thei nawn lo in ah tua innkuan i suah kik theih nading Jesu in ama nuntakna Calvary singlamteh tungah sihna thuak dingin a kiphal takin ah, tua lungdamna thu, vantung gam i nopsakna hih leitungah aman hong puasuk hi. Tua khaici hong vawh ahi, hong kuan ta hi. ZCC Columbus pawlpi mite ahi kei leh online pan hong enten, Jesu hong gupkhiatna thu a za ngei lo kuamah om nawn lo kha ding hiam? Zong telkim kha dingin a kong um hi. I pawlpi i tun ma-in zong, Malaysia ahi kei leh inn lamah i om lai-in ah zong za ngei khin tek kha ding hi. Ahi zongin ah gupngah kitel nai lo i om khak zenzen leh, tuni-in ah nambat khatna a om mipa, a om minu hi thei kha ding hi. Khaici vawhpa in a vawh tak ciangin pawlkhatte lamdung tua ci, lamdung. Lamdung pai lehang, lamdung pen, inn lam bang hi leh lamdung pen bawng khawng pai in a khauh mahmah hi ve. I dai kim teng khawng khauh man a kheng man a, pawlkhatte bang pen suang khawng zong kiphah a, gan paina, mawtaw paina, sepbing paina, kheto paina pen kheng mahmah ahih manin ah tam liang ahi ve. Lamdung tua. Tua ciang lamdung pen mi khempeuh paina ahih manin ah khatvei la music ging ei, khatvei la inn lam tawh genteh leng bawng leng ham kei ei. Mi vaksuk vakto, sun tawh zan tawh vakvak. Inn lamah i om lai nuam ve, mah tawh nitak a khitha khat kuah lengleng in ah lamdung khawng la sa pong mah tawh. Khauh nih khauh thum khawng vak in tak sang ci. Tua mi khempeuh vakna gamlum henna nei ciang a, a nopna ciang khat om ahi ve. Tua ahih man lamdung a a kituh khaici pen kim le pam a thu le la teng, tulai bang Facebook kai suk kai to, news en, phone tawh buai, nuamsa lel, awlmawh lo. Pasian thu kigen gen ta le awlmawh lo. Buai pia buai lel, lungdamna thu kigen ta le buai lo. Helkhuk thu kigen ta le kihta lo, awlmawh se lo. Helkhuk thu kigen le mi a ding a tuat, ama a ding tuat thei lo. I lauh pian bang COVID-19 khawng, ahih kei leh innkuan sung dam lo ding, a dam lo om ding in ah emergency khawng tung leng neucik khat kiphawk pan. Ei mahmah i dam loh ciang kiphawk zaw deuh. Pasian in thupha hong pia in ah, nasep hoih kinei in ah, naitha bang hong kahto, hong kahto in ah kiphawk lo semsem. Pawlkhatte bang biakinn tung zo nawn lo phial. Tua ahih manin ah news en, thu le la tampi tak thei. Pasian thupha tawh America leitang a gal om sam lo. War sungah Israel Hamas te, Ukraine te, Russia te, vuk lakah, khuavot lakah galtai, an duh gilkial ta se le ei pen Pasian thupha tawh i duhduh ne zo i ciang a, aw, news in tua ci ei ci. Awlmawh se lo. I deih hun a tua sungah, Pu Thomas Mungguite i news en leng pen hon khat kithei. Ei bang i hamphatna, hausapipa kiang pan hon khat kingah thei maw. Tua teng tawh sun ni kai zel, ni khat khit ni khat kizo toto in ah, lamdung ahih manin ah i lunglam kheng ta, i lungtang na khauh, a khauhsa hi mawk ahih cianga, kihawlmawh lo ahih cianga, tua tawh ni khat khit ni khat hong pai toto inah, vasa i cih pen dawimangpa ahih kei leh khaninte hi. Dawimangpa hong pai inah tua lungdamna thu a kigen pen hong bawh lek hong ne inah, a lungtang a tung man lo. Aman tua khaici mu lo. Khaici sungah kigengen napi inah ama a dia tuat thei lo. Dawimangpa hong bawh pen bang hiam, dawimangpa pen su ding, that ding, bawlsia ding. Pasian in dawimangpa tungah a khut, bangci dia, hih theihna lo pai khuan a pia hi. Tua ahih manin lungdamna thu kigengen ta leh, hell khuk thu kigen ta leh, awlmawh zo lo ahih ciang, tua lungdamna thu pen a bilin zong, a za zong om, a za lo zong om, a za khanga a langkhat pan lut in a langkhat ah pusuak. Tua ahih manin ah a lungtang tung lo ahih manin ah bangci a, lungdamna thu, Pasian thu laigil pen ama i lungtang tung lo ahih manin ah gup ngah lo, gup ngah lo. Nambat khatna i om ngeingei a ahih leh i tun nading pen tawntung hell meilip hi. A neu 5na sim lehang, pawlkhatte lei hoih a sah lohna mun, suang a kitophah tung tu a, lei sah lo ahih manin thakhatin a po pah hi. Pawlkhatte lele lungdamna thu a zak tak ciang, aw, kei mimawh hi ngei Topa. Mangte pau, I'm so sorry. Kei mimawh hi ngei. Kei khut khial kha hi ngei. Kei pen zu le sa tawh kidia kha hi ngei. Numei pasal mawhna bawl kha hi ngei. Gitlohna tuamtuam tawh kidia kha hi ngei. Kei hoih peuhmah keng, ka hoihna khat zong om kei, ci-in a lungdam mahmah. Aw, keima mawhna tang dingin a Jesu nang hong si maw? Tua Jesu sisan hangah ken nuntak tawntungna ngah ding maw? Jesu hangah kei Pa tawh innkuan ka suak kik ding maw, ci-in a lungdam lua hi ci ve. Lungdam lua. Lungdam lua. Thakhat in ah po pah hi ci ve. Po pah. Thakhat in sang pah, halleluiah. Pawlkhatte bang teci pang in ah, nidang in ah dawimangpa ta ka hi a, tun Satan ta hi ngei ci kai mata. Lawp lua ahih ciang a, a gen khawng gen khial ngaw. Lungdamna thu sa. A lungdam lua to, a lungdam lua. Kapkap ke, kikhuk ke. Tua ankung note a neu 6na, zung thuk kha zo lo ahih manin nisa in a kat ciangin a keu tum pah uh hi. Dahhuai mahmah hi. Ankung note bang ci a, a nuai ah bang om ei a, suang kitophah. Suang kitophah ahih manin ah zung thuk kha thei lo. Lungdamna thu pen zakte nuam lua in ah, a maban ding pen a lungtang khauh ahih ciang a, Lai Siangtho sim nawn lo. Thungetna zong om nawn lo. Lungdamna thu bekbek, lungdamna thu bekbek hi in ah, a tapidaw nuntakna kibilap ding peuhmah. Mite in tapidaw nuntakna gengen ta leh a bil a lut lo. Mite in nupa kal innkuan sung Kha Siangtho gah nam kuate gengen ta leh bil a lut lo. Tuate thupi kei. Gum ngah ding thupi Pa Pasian hehpihna bek hi. Te naute, Pasian hehpihna hangin Jesu i um manin ah nuntak tawntungna kingah hi. Ahi hang tua ciang ding bek in ah Jesu in hong gum peuhmah lo. Jesu in ah gah kua, gah tampi a gah ding Jesu in hong gum ahi. Khutbetna tawh tua Jesu muak ding hi hang, ute naute. I suang lungtang, i Tophah pen nasia mahmah ahih manin ah America tung a beisa kal nih kal thum sung keimah zong kiamphat in ah bonus hong gen, pawlkhat in ah zong cimtak kha nuteh, a zadah phial zong om mai nuteh, theisiam peuhmah ing. Ahi hang kei a kipan kibilap nuam lua hi hang, ute naute. Leitung thu kha thu ah i picin ding, i picin ding kideihsak lua ahih manin a kigengen hi hang, kigengen hi hang. Tu-in ah nu le pate hong gen dih hing. I tate missionary pai ding i deih hiam? Pai ding deih i hih leh ninga ni-in ah youth Pathfinder hong kihelsak un. Mangpau tawh kum nih kum thum bang kitreng lo in ah missionary koici paipih dih? Mangla zong sa thei nai lopi i tate in. Mangpau tawh Pasian thu koici gen dih? Kawlgam hong hoih hen. I pianna, i khankhiatna Kawlgam ah missionary pai ding hi hang. Tua i pai theih nading Kawlpau i kisin kul. Topa'n biakinn thak a sawt lo in pia hen ah, Kawl hun zong nei ding hi hang. I kisin kul hi. Baih lo hi. I neu tungah i paupau, i paupih, i pianpih pau tawh zong laisak ciang hi mualmual lai hi vang. Pasian thu i gen ding haksa lai. Tua hi ciang namdang pau khat tawh missionary pai ding pen haksa mah. Tua ahih manin ah ZCC Columbus pawlpi in mission nasepna a zaipi takin ah mailam ah sem ngiat ding hi hang, ute naute. Tua ahih manin evangelist zong mi tampi tak kisam hi hang. Bek tham lo in ah i upna i picin nading, i upna zong thukhak zong semsem nading in ah Lai Siangtho mah i sin kul a zong i sim kul hi. Tua ahih manin ah tu laitak cell group thum nei hi hang a, tu zawh kum bangzah ciang cell group 10 bang i neih loh phamawh hi. Nipi ni nai 2 val deuh i kikhopna tawh pen i kha nuntakna, i kha an kicing peuhmah lo hi. Tua ahih manin Lai Siangtho pongman ah a sim pen 10 ah khat kipha lo ding hi. Tua ahih manin cell group pan tha i lak kei, i bilap toto kei leh bang cih mawk ding? I pianthak zawh, tapidaw i suah zawh kum bangzah hiam aw hi ta? I thunget khawng hi mialmual, i Lai Siangtho thu thei khawng hi ningniang lai cih pen bel niam mahmah hi. Tua i cih tak ciangin ah, den a James Sut Mung in cih dan mah in ah, mundangte tawh i kiteh ciang ei a pen a nasia mahmah hi leuleu. A kiphat i phial zongin ah, i puansilh nikten biakinn kikhop bang pen ei pen Pasian in thupha hong pia in kikhawm tangtang. Pawlkhat bangin Nipi ni kikhawm kei leng siapan pulpit tung pan hong vik zel ni ciang ciang hong kikhawm om. Ka lungdam peuhmah ta. Ahi hang siapa hong vik bel thupi peuhmah kei, kei hong mihing mah hing. I Pasian in maw hong holim nuam lua mahmah hi lam tel le hang piatkuan ngam lo dih. Amah tawh kikhawl, a hong kikhawl khawm nuam den Pasian ahi lam tel le hang maw, Nipi ni khawng bawlung pawi leltak khawng, an nek khop leltak khawng. Bonus pawlkhat ciak a Topan kisamsa inteh. Sani ni biakpiakna i hanciam ding kihanthawn hi hang. Sang thei lo mah ni. Phamawh kei, tel lua ing. Ahi zongin ah, ute naute, a min hong gen kei, nupi thum le li bang pha in ceh. Tuate maw, inn ah hong pai in ah, a ta un ka van susia in ah, lakhau peuhmah lo. An ne in ah, phah zizia in ah, a tate i alu caw khawng, a cuzi khawng puahsak in ah, ka nu ling ci peuhmah lo ci. Bang hi a ci, ka kawn ne khawm ci, aw, hoi ei, ne khawm nawn kei vo, ka ci. Ne khawm nawn kei vo, biakinn ah kikhawm vo ci. Mihingte maw, ganhingte i lungsim i bat zawh lohna tam hi. Ganhingte kimu le kisingawm in a ki-it ciat. Ei bel tuntung a bek kingawng koi kei. An bang ne kham i itna khang ding ci te. Hoih mah a hiang. Itna khan sang kigensiatna khang sai. A telsiam ding Topan thupha hong pia hen. I zekai luat ma in ah i tate Sunday school kha tangtang ni. Biakinn paipih tangtang ni. Before we are too late. Mataw, i zekai luat man hanciam ding hiang. Food stamp, Medicaid vai gen hiang, lungdam huai. Pawlkhatte na, ci kha ding. Sang siam lua. A beisa pek a zong siapa na nia. Zudawn vai, kunza, khaini, sahdah vai gengen in nisim hi den kei ci-in a pawlkhat bang pen a nuak ciah phial om. Mawtaw tungtung in ah a nupa khawng uh a siapan hi bekbek gen a ci om. Inn zong tung nai lo. Nasepna zong kigen ken phamawh lo. A hiang tun teci kipang kik ta hi. Amen. 2024 kum ZCC pawlpi ah zudawn om nawn lo ding hi. Amen ci ve ua, lunggulh lo maw? Khaini, kunpawng, sahdah om nawn lo ding hi. Amen. Khutbetna tawh muak zaih a, khutbetna tawh muak zaih a. Bang hang hiam cih leh, bang hang hiam cih leh, i sunglam a siat ma, i kam khawng, i gilpi khawng a siat ma in ah, tua sang a sia zaw pen bang hiam cih leh kigensiatna, mi thu mi la gen, tuate pen zudawnna, khaini, sahdah, kunpawng muamna sang a zat tampi a sia zaw ahi. Mi hazatna, zuaukhemna, kimuhdahna cihte. Bang hang? Zudawn lecin nang bekin thuak. Mi gensia lecin mi tampi takin thuak. Mi mudah lecin, mi hazat lecin mi tampi takin thuak hi. Tua pen bang, i tawpha nasia lua, khauh lua. Kei maw, ka pianthak zenzen a ka aw khum thei lo. Ka pianpih ngiat ahih cianga. No, na laih nop loh man ahi. Na suang lungtang na sat tham nop loh man hi. Topan sem thei hi ci a hiang nang phal lo ve ci. Topan na suang lungtang sat zan nuam lua, nang hong kamsiamsak nuam lua. Zu hong ngawlsak nuam lua, kunpawng sahdah hong ngawlsak nuam lua, mi gensiatna, mi hazatna, mi tawh kitotna, mi kona, Topan hong sat zansak nuam lua. A hiang nang phal lo. Nang phal lo. La bel sa Topan sem thei hi. Aw bang luang daldal. Nga luang bel. Tua pen bang hiam cih leh nambat nihna lian ahi ve. A hiang gup ngah ahi ve. A kha in gup ngah hi. Gup ngah hi. A hiang nek ding om lo. Nek ding om lo. Bang hang? Nasepna a gilo pen hi ven, bang nek thei ding om. Innkuan sungah a zi thuak lah pen hi ven. Innkuan sungah a pasal i thuak lah pen hi ven. A tate vuavua lai hi ven. A lawmte koko gen siasia. Mi khemkhem hi ven. Tua ahih man nek thei ding om lo. Piangthak mah hi a nek thei ding om lo. Bang hang? A lungtang a tawpha pen bang ci a? A tawpha kisusia lo, aman phal lo. Pasian in sem nuam lo, aman phal lo. Telsiam in Topan thupha hong pia hen. A neu sagihna, pawlkhatte lingbul sum omna lak tua. Lingte hong selin depgawp ahih manin bangmah gah zo lo hi. Lingbul sum i cih pen leitung nate hi. Sum le pai. Po ngei mah in ah, nasia mahmah a hiang. Ling in sun kiau zel ei, ling in sun kiau. Sun. Crypto, vik phei. Bang om lai hi a tunai. Mawtaw hawl leng san lian a pai leng pen bel, i kikhop sangin a vit, a san laitak delh phei pak. A tuamtuam. Puansilh nikten deih taka hih cet mah tawh. Thupi mahmah. Lingbul sum. Leitung nate in hong doi bai cianga, tua tawh buai ciang kikhawm man nawn lo. Khatvei kikhawm kei le zing a kik ciang haksa nawn lo. A sawna ciang sawma khat zong pen ngam nawn lo. Thu zong ngen zo nawn lo. Biakpiakna zong pe zo nawn lo hi ta. Tua dan a om ciang bang ci a, depgawp ta ahih manah bangmah gah zo nawn lo. Itna zong nei zo nawn lo. Lung zong lungdam thei nawn lo. Lungnopna zong om thei nawn lo. Depgawp a cia gah zo nawn lo. A tawpna le a giatna a dangte hileh, leihoihna mun tu ahih manin hong po in khang nga. Amen. Hehpihna tawh zui hong po in khang nga. Topa in a po ciang bek hong deih lo hi ei. A khang toto ding hong deih hi ei. A khang toto ding hong deih hi ei. Nung nipi a i gen, Jesu hangin ei pen bang ei a, a kilamdang toto ding hong deih hi. Nidangin a gilo mahmah pa pen tun pen a kam sung i sawk hanga hong pet thei nawn lo ding zah donga picing to ding hi hang. Nidanga huaiham mahmah pa pen nisimin ka khamkhop ding a nong pia in cih tawh kinga zo ahi ve. Nidanga a heh pahpah pen tun pen lungduai ta hi. Nidanga thungen ngei lo pen tun thu ngenngen. Nidanga nasepna thuak lah penpen pen tun nasepna thukhual penpen, mi a it penpen suak ta hi ve. Tua in a picinna hi, ute naute. A za 30, a za 60, a za 100 dongin an hong piang hi a ci. Amen. Khut beng a ta muak zei a ding hiang. Te naute, tua an a nete limsa ngaungau ei ve. I'm a Christian ci kul lo. This guy is the real Christian hong kici ding hi. I nasepna hong kici ta hen. I sangkahna hong kici ta hen. I pawlpi sungah hong kici ta hen. Innkuan sungah Pasian in ah nang piangthak nu piangthak pa hong, maw, hong gupkhiat banah, piangthak na hih khit banah innkuanpihte in piangthak nu piangthak pa hong kici ta hen. Tua man ute naute, tuni a i thulu a ciah lehang kha nasepna i cih maw, business tenah a thupi pen nambat khat location, nambat nih location, nambat thum pen bang a location hi. Thum ciang dong location. Leng Avenue a sai an a lim a, lim kei. Khot cihtaka khawng, vuk keta le khawng, khuakhal le khua khawng, guahzu ta le khawng. A sem ngei bang tam peuhmah ni. Ai location hoih, a ve zu sang naupangte a ding a cianga kei a nai mahmah pa zong pen ngai zo lo kei kuang khat pen. A location thupi mah bangin leitung thu i tele kha thu i tele a thupi pen nambat khat, hehpihna tawh zui o, Pasian kammal. Nambat nih, Pasian kammal. Nambat thum, Pasian kammal. Van le lei maimang zongin ah Pasian kammal kim nginget ding hi. Tua ahih manin ah Paul le Silas in ah Berea khua Jew mite kiangah Pasian thu a gen tak ciangin ah a thugen uh man maw man lo cih a theihtel nadingin ah nisimin Lai Siangtho sim hi a ci. Pawlkhatte in ah Lai Siangtho sim luat dih kei, kitukalh ci. Kitukalh le hong lak ve ua. A gen nuam ah a seng khawng gam kai. Pawlkhatte in Pasian thu pen i tel nadingin ah hahkat luat kul kei cin. No. Hahkat luat a, i paikhial kha dih lauhuai ci ka lau peuhmah kei vo. Lai Siangtho maw sim semsem le. Pawlkhatte in Lai Siangtho simsim in ah study ka bawl ci, no. Study cih pen tua dan hi lo, tua pen Lai Siangtho sim na hi ve. Study cih pen Zo Lai Siangtho sim ding, Kawl Lai Siangtho sim ding, Mang Lai Siangtho sim ding, hilhcianbu phah ding, tua sia i thugenna, tua sia i laigelhna en dingin tua pen study kici. Tel ding hi uh teh, tua hi leh. Tel ding hi uh teh. Tua ahih manin ah Lai Siangtho mah khat, nih, thum i cih tiuteu kei leh kha khentel theihna pen zong ngen ni in ah lauhuai mahmah hi. I vekpi in ah dingto ni in ah media te in ah la hong hong in cin ah ei bang sa lo ding phot zezen ahi ve. Something different. Lungngai khawm ding a tuni in ah nidang a na lung hianhian, na lung hianhian Kha Siangtho nasepna pen mah ai tam, kha ni nasepna ai tam ci-in ah na lung hianhian tuni in ah lungngai khawm ding hi hang. Lai Siangtho sungah a om sitset thu khat na nial kha ding hi. Kha Siangtho na dahsak ken, Kha Siangtho na nial kha ken, lauhuai mahmah hi. Kha tampi na sem zo hi, tua dakin na mipil sak hi. Khate in Pasian tawh kipawl kha hiam cih dongtel in kong hi sanggam aw. Kha khempeuh na um kei in, kha khempeuh na um kei un. Tua kha in Pasian tawh kipawl kha hiam cih dongtel in kong it sanggam. Tawpna ni hong nai zo ta hi lo maw? Kha Siangtho tawh kipen nang tu. Jesu sisan in hong baptize zo hi. Tua sisan upna tawh bual in. Kha khempeuh na um kei un. Kha khempeuh na um kei un. Tua kha in Pasian tawh kipawl kha hiam cih dongtel in kong it sanggam. Kha khempeuh na um kei un. Kha khempeuh na um kei un. Tua kha in Pasian tawh kipawl kha hiam cih dongtel in kong it sanggam. Dongtel in kong it sanggam. Topa, leitungah ko mihing ngaihsutna khuak tawh ka tel zawh loh kha tuamtuam om in ah, kha ni om in nangma kiang pan hong pai Kha Siangtho, nangmah in hong ciaptehna Kha Siangtho nasepna hih leitungah, kha gam sungah ka om uh ciangin ah, Kha Siangtho nasepna mah ka Topa Jesu sep sangin zong amah a um mi khempeuhte in ah a nasia zaw, a lianzaw in ah sep theih nang thuneihna hong pia Pasian na tung lungdam ung. Tua ahih manin Topa, tua Kha nin le Kha Siangtho ka khentel theih nadingin ah nangma kammal tungtawn mah in ah kinga den in ah, sangkhial loin, khenkhial loin, pomkhial lo dingin ah mimal khat ciat hong siam ta in. Tothum gawm Pasian ahi i Pa Pasian ngitna, a Tapa Jesu Khazih gupkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna in eite khempeuh tungah tu le tawntung hong om den ta hen. Amen.